Já, Lói, það lítur að vera ásköldið sárt að tapa þessum. Já, ég meina, jú, það sárt að tapa leikjum. Þetta var bara hörkuleikjum sem ekki enda báði með inn og enda ekki okkar með inn í kvöld. Þú voru virkilega flottir í fyrri hálfleiknum. Já, og fyrstu þremur líka. Já, já. Fórum hann að 6-7 stigum yfir í hvort það var í fyrrum fjórða í maður ekki eitthvað leis og við sýnum þá bara að við erum að spila mjög flotta bolta en þeir eru góðir líka og áttu góð áhlaup og hérna og náðu að stoppa okkur í vörninu og voru að skora mikilvæga körfur og þannig unnuðu leikinn en þetta var jafn leikur sem endaði þeirra meginn bara í kvöld og við erum bara spenntir fyrir miðvikudaginn. Brynjar sagði að sko ástæðan fyrir að þeir hefðu náðu ykkur þarna aftur og að þú og Stefán eru mannlegir, fóruðu að klikku skotum, eitthvað til í því? Já, ég meina við reyndar áfram bara að spila okkar leik og þeir spiluðu bara góða vörn og við, eins og við gerum á Crayon í fyrri hálfleik og góða liðsvörn þá við vitum að þeir eru líka góðir og geta spila góða vörn og það gerðu þeir á þessum tímapunkti og þetta endaði þeirra meginn. En þetta er vonforðið að vera búið og við erum bara spenntir fyrir næsta leik.